Licuadora silenciosa de Black & Decker, acompáñame al unboxing. Lo primero que me encantó es que todo venía súper bien empacado. Todo venía con cartón y con bolsita de plástico. Además, el motor venía con doble cubierta. El cable venía con un cincho. Y los 4 botones de la licuadora son súper fáciles. Traía velocidad 1, pulso, botón de encendido y velocidad 2. Trae un manual súper bien explicado en español. Las aspas, que tiene 2 y son cuadraditas, vienen acompañadas de un plástico súper duro y resistente. Veamos qué tal muele hielo. Además, trae 4 vasos súper resistentes con tapa. No te pierdas el frente a frente entre mi licuadora de Tefal y la licuadora Black & Decker. ¿Quién ganará el round? Entre limpieza, ruido y hielo, te leo en los comentarios.